celebrate, to worship God, and to also share a few things.ตัวนี้นะตัวป้าปะตัวนะดิ้งอ่ะโน้ตเตะตัวโกอินกวนนี่นะองอมเทนะลุงดำนะทุกต่างก็คอมเทดิ้งยัง So I want to begin with a question. ดดนาขัดตรงกี่ปันนัวมิง I want you to think, นั่งไงสุดดิ้งขัดดิ้ง what makes you happy? บางยินะนั่งลุงดำสักยัง And really think about it. What makes you happy? นั่งไงสุนตะตะคนนั่งองลุงดำสักองนวมสักเป็นบางยัง All right, turn to someone next to you and tell them what makes you happy. นั่งองลุงดำสักองนวมสักขัดเป็นนักกีฬาเตะกีฬานักเกนุนกี่ตัวน้องลุงดำสักองนวมสักกี่จีนาจีเตะนาลอมเตะนักกีฬาเตะกีฬานัก All กีฬา right, บ่ we're waiting. องงาคุงเอจีนักกีฬาบ่นั่งลุงดำสักองนวมสักเป็นบางยัง What makes you happy? บางยินะนั่งองลุงดำสักยัง Very good. If you haven't thought of something yet, ง่ายหอยมามาฮีง่ายสุดวัดอันนี้ดอกเดียดิ้งเส้นจังอ่ะ hopefully, as the rest of our time together goes on, หุ่นตัวอีในหุ่นส่งอีน่ะนั่งไงสุนไลออน God will bring some things to mind. ปัสเซียนี่น่ะนั่ลุงซิมน่ะนาขัดองกวนดิ้งฮี Now, what fascinates me, Pastor Mang, is that things that used to make me happy don't make me as happy anymore. ตัวด้านอมเทียมอเบยซาหุ่นไลน่ะองลุงดำสักตัวน่ะองลุงดำสักนอนหรืออมเฮียม You see, I watch my son Ethan, and he is so happy if he gets a snack. กัตตาปะอีเทนี่น่ะอันดิ้งอมกเนเตอันนี้เจน่ะลุงดำมะมาฮี I watch my daughter Mia. She is so happy if she can just sit down and listen to some podcasts. กัตนูเลวเลยนะทุตังก็น่ะเตอามาดีนะตัวเตอังไงขากไอ้ขากเจนอามาตัวเตกับอิจัดสักเจนะนัวมี But for me, listening to a podcast or eating snacks doesn't do much. กี่อาดีนะทุกอย่างง่ายก็มีนะนะเทมเน็กเปนี่นะบังมาลุงดำหนังเป็นตัวเม็ดโลหี For me, if something comes out from the company Apple, if they come out with a new computer, a new iPhone, it's like I need that to make me happy. กี่อาดีนะ Apple คอมพิวเตอร์เต Apple คอมพานีเตนะกี่อาดีนะคอมพิวเตอร์ทัก iPad ทักเตขององกิเปเลตัวนะกี่องลุงดำสักที But today we're going to be talking about something very interesting. We're going to be talking about the difference between happiness and holiness. ตัวนี้นะอีกนดิ้งอบุลปีนะลุงดำนาเลเสียนโชนักตัวตะเกียบเกนดิ้งยัง And it looks like I might need a little bit of help changing the slides up top. But what you should be able to see here in a moment, the slide is going to say happiness or holiness, or happiness versus holiness. ฮิตังเสียนโชนาเลลุงดำนาจิตัวตะเกียบอมคอมดิ้งฮี But let's recap while we're waiting. ยิง The อาก็ art, มีนะอย่าเอ็นนี่ the art of love, thanks, Eat. bud. อีนายจิเป็นนี่นะ The art of love, this is Ethan, by the way, กัตปาอีเตนฮี is the second part of what we started last night. จานียอิกิปัดจานียเกนอีอาซอมอาเคนนี่นะฮี You see, last night we shared two very important principles. จานีนะอัตุปิมาบุลปีนี่เกนยัง The first principle came between the relationship that Adam had with God and Eve had with God. จานียเกนอามาสเปนี่นะอาดันเลเอวะกิกาเลเอวะเลปัสเซียนกิกาอามาเอาเต็งทุมกิกาถูฮี You see, when God made Adam and God made Eve, the very first person that they saw was who? God. That's จานีย right. เกนมาเป็นปัสเซียนอาดันเลเอวะอบอลจีดีนะอามิดตังุนอามุมาสักเป็นกัวมาฮิมปัสเซียนมาฮี So we said, make God the first face you seek. ไปเจนจานียเกนะจิงสตุงอินะนิสิมินะนามุมาสักนาจนมาสักนี่เป็นปัสเซียนมาฮีสักเห็น See, the world teaches us that we need to look at one another, husband and wife, and or spouses or partners, and to grow as close as we can to each other. เลยตรงนี้นะเตองหิลเป็นเนี่ยบางยามจีเลยอีจีลุงกิมนาดิ้งอีนะภาษาลุงกิมนาดิ้งเตเกลกิมิดส่วนดิ้งลุงกุลนาติงบุลผูนี่นะเลยตรงนี้องหิลฮี But what God's word teaches us is that we need to focus on Him, making Him the first face that we seek. ไอ้ยังงี้นะปัสเซียนินองหิลินะเตนะปัสเซียนมาสักดิ้งห่างอีอากวมาเข้มปนปัสเซียนนี่มาสักหนักเลยเลมดิ้งฮีจีองเกนฮี And the more that we seek Him, or the closer that we draw to God, เตนะปัสเซียนนี่จนเซมหนักเลยเตองกิยอมเซมดิ้งยัง the closer He will draw us to each other. ตัวบางงี้นะอามายนะเตอามากี่ยงกายเซมดิ้งฮี
So we said, make God the first face you seek. Tuwa hi manina pasian pen nazon masak mai tang hisakin. But we shared a second principle, and that second principle dealt with the fact that when God brings two people together, we were made for more than each other. Ani na zani again ani na pasianin eite ang bol khit chiangin nang le kei lo adang ama I hu ama wanglet na tong ki gom khom eite gel lo adang khat wanglet na am hi chi pen again hi. It's not just about two people coming together living happily ever after. Nun tak na sunga mini om khom ya teng khom ya to lung kim khom ning chi jiao hi lo hi. But about the mission that God gives the two of you. Pasianin na nang le kei to ni te tunga sep ding maswan ding bang pia hi hiam. We were made for more than just each other. To hi manin pasianin eite gel lo adang ong piak be ong bol be hi. So now we build on that foundation. Tuwa tung to na eite na to pha inga inaya. And this morning we're talking about holiness, Tuwa tung to na nang le ke na sian tho na thu gen ding hiam. comparing it to happiness. Gen te lung dam na le sian tho na gen te ding hiam gen kang ding hiam. Because as you can see, the things that make us happy don't really stick very long. Inun tak na sunga ong lung dam sak anua mi sak lel ina aton tu in kip lo the hi. An example, how many of you love ice cream? No tengina ice cream adu ko tengom na hiu yam. How long does ice cream last on a hot day? Ni sat hun chang na ice cream pen bang tan ki khom hiam. Doesn't really? 2-3 minutes? Minit khat minit ni sunga tui jiao lel hi. And you would think that if it was true happiness, you needed more and more ice cream, right? Toi chang na to lung dam na ice cream adu te de nuam na nei che ne ice cream tampi tak ani dio ki sam hi. But what happens to you? How do you feel after eating a full tub of ice cream? Ice cream na du za na ne kit chena bang chi khan sa ne yam. Doesn't feel so good anymore, does it? Ong lim non lo hi lo hi yam. We're going to move on to the next screen here, and the next screen shows a couple of things for us to look at. Actually, the next few quotes are to kind of introduce the idea of holiness. Ya sian tho na to kisai pen tu again na sunga ong om hi in All right? So the first quote ama sa pe ni na comes from the book Devotions for Sacred Marriage. nu pa kiten na sunga athu pi chi lai bu sung panina. Good luck. Here we go. People who flipped from relationship to relationship as their infatuations lead them aren't really happy. They're desperate. They'll never find what they're looking for as they allow their desperation to bury potential life partners. Because there is no perfect soulmate, either for them or for us. There will only be sinner after sinner after sinner. Ita nga bang chiam chi le nang ina na ngai na khel koi na lai koi na hi hang ina toina bang ma lungkim na tak ong pe thei lo dinga toina nang adi na kisiat na lam sang ong pe zo ding ina nanun tang na tua lom khat lai na hang ina kichin na mi tunga ko ma ina nei lo kichin na ko man nei lo na mo na khat apai ki zo hi. So fascinating to me that we look at life this very same way. Tuadan mai na inun tak na ichip bang ina enleng. I just told you about ice cream. I told you about Apple computers. Dina ice cream to hi zong Apple computer chi te to igen te hi. There's always the next best thing that's coming down the road. Adang hoi zo inong zui lai ding hi. And that's how we think as humans. We think of, well, what if I could get this next best thing? Or what if I could get this next best thing? Hi hoi pen hi nei na to ki chena hi nei to lai leng chi na lung kim ding nuam ding na ki ngai sun kha hi. And you know what? Society teaches us if this relationship isn't working out, if this marriage isn't working out, then go find yourself another one. Lei tung ina ong hil thuin bang om hiam chi le hi muna nuam na sak kele hiaranga kituina hinu to hi pa to hi kiten na lungkim kele adang khat to kiteng ding china leitung na ong hil hi Because you deserve to be happy. mangyam chile nang ina lung nop ding pen kitan hi de chi nong hil hi. And that's why I love how Gary Thomas has put this. To hangina hi Gary Thomas ina hi bang ina lai na ko hi. He's an excellent writer when it comes to marriages and parenting. Hitanga
nu pathu le ta te makai na thu again na hi bangina aman lai na gil hi. Am I supposed to cough so that you can cough? There you go. Now you can cough. I'm good. So Gary writes this idea that if we pursue our marriage the same way we pursue everything else in life, then we'll never find true happiness. Inun tang na so ikite na sunga lungkim na ding e kya la e ken izon le ching mahunin tua lungkim na mung e lo ding hyang. Because after all, we are a sinful human race. Bang yam chi le abu pia e te ben myumo te hi. Let's do the next slide. Thank you. Very good. This comes from the book Sacred Marriage. Ani na. Now listen to this. This is just, when I heard this, it just blew my mind. Hi kazak che na kalungsim ong long gop hi. Kalungsim ong puak kami. Kalungsim to bangina dena bangina ang puak kami. All right, very good. Kabila made. Kabila ong puak hi. What if God designed marriage to make us holy more than to make us happy? Hi tenga bang chiam chi le pasien na in nu pasung sian thau na ding pen nuam na ding sai na koi bangina bol hiam chi ai. Do you understand the connotations of that? Do you understand what that means? Hi adot na ade na anatelu hiam. What if in the relationship that God created, man and woman, He intended for them to aggravate each other, to make each other uncomfortable so that they would grow, so that they wouldn't be just happy, but that they would be more than happy? Pasianina, tua bangina eite nuam lungdam na lungkim na nga dingina eite tua sangina kiching zo dingina eite ong dehi. Let's continue. Let's go to the next slide real quick. Ani na paito la leng. Oh, perfect. Yes, you're bringing me a clicker. Awesome. Neither the husband nor the wife, this is Ellen White, she writes in Ministry of Healing. Hitanga Ellen G. Way na koi chi bangina nagel hiam chi le. Very good. Here's what it says. Neither the husband nor the wife should attempt to exercise over the other an arbitrary control. Do not try to compel each other to yield to your wishes. You cannot do this and retain each other's love. Eite khat le khat iki the na di na khat le khat ina han chiam di na khat le khat tunga it na eite na eile e na to ba na han chiam the ding hi het lo hi chi. It's basically the same thing that we're saying here. If the idea of holiness is what we're pursuing, then we must look at ourselves first. Toy chena sian thau na hi ta nu pa lungdam na nuam nai nei thadia ei ma mai kiet ma sak ding hi. I cannot try to change you and hope that the relationship is going to be better. Ke na nang ong khel thei lo hing ke iki it na lungnop na ka nga na din ken nang khel thei lo hing. No, it begins with me first. Ke ka ki khel phot ding ke kyang pa na ki pat ding ki tang sam hi. I'm doing this right? It's that button. Oh, it worked. Watch this. Gary Thomas writes the following for you ladies. Okay, in line with what Ellen White had just said. What if your husband's faults are God's let me try that again. What if your husband's faults are God's, let's put in there, way to shape you? I think that's a typo. What if the very thing that most bugs you about your man constitutes God's plan to teach you something new? Are you willing to accept that your marriage makeover, you know, the TV show Home Makeover, trying to make something new, are you willing to accept that your marriage makeover, the process of moving a man, might actually begin with you? Hitanga banggen hiam chile pasiani na nang tunga na lompai hial na lompai hial na hi zongina buai na khat pe pe te pasiani gel na songa nang ong hil na ding na khat na thak khat hil na ding a hi zongina nang ina hikiten na bol na ding ina tua san nop na lungsim na lompa to nakipat na ding ina tua san nop na athak san nop na lungsim na neyam. So what do we do if we want to get a drink of water? Do we just pretend? Tui don ding ileng bang chi ding hiam tui No, that was a question for you. Oh. Yes, perfect. Okay, we'll be right back. You'll get it. Perfect. You can still hear me? Oh, perfect. Okay, here we go. So the next slide goes along that idea. If we're going to learn to change things in our relationship, it's going to have to take place with us first. As a husband,
you are going to focus on yourself. As a wife, you're going to focus on yourself. Ji te na e ma ki en ding hanga pasal ten jok e ma hoi takina ki en ma sa ding hiang I lom te I mo sak mai na. Very good. So, ladies, I invite you to take a pencil and some paper. No me te lai dal le keran bol pen nan na toyun la. Because we're going to explore the mind of a man right now. Tuina pasal te lung sim gen ding hiang. I promised you last night that you'd get secrets into the minds of both yourself and your spouse. Toi che tu ni na nang ma mai hi zoin na lom nu na lom pa te lung sim tong pen tu ni na en ding hiang. So if you want to know the way your man thinks, Na lom pa te lung sim puak na thei nop le. please pay close attention. Hoi takina na ngayun. Okay, here we go. Ya In the heart of every man, there is an insecurity. Pasal te lung sim khem puwa amuan huai lo okhat om hi. You see, as men, we have something called testosterone. What is That hormone that we have that makes us men, that Okay. makes us strong, that makes us want to conquer the world. Pasal lung sim bang om hiam chi le zo nuam lo ching nuam hi chi khat thu nei nuam chi di ya zo nuam khat lung sim ne hi pasal khatin. All you need to do is watch your sons or the little boys in your church. Na et ding wa na po pi sunga hi zongin pasal no na pang no te na en leo chin. They're not sitting there coloring nicely or doing things necessarily quietly. Amao biagin sunga om mu che na lim khong suai na tu hi thiat jao na om hi thiat het lo hi. They're dreaming of conquering dragons and monsters and beasts. Amao yi ngai sut na bang chi gul pi khong ai zan hum pi sa hang te khong zo ding bang chi gop ding chi alung sim song wa ma hi. If they play any Bible characters, La siang tho sunga tang thu te zong ki mon le. their favorite characters are people like David Amao I atam zo pasal no te de ina David dan or uru hi. Daniel Ai kere Daniel dan. or Samson, Ai kere Samson dan. because they're the guys that made changes. They made things happen. Mayam chile na akhel na azo alo ching to lung sim pasal no ten nei hi. The warriors in God's eyes. Pasiani mu na a million mitu pi pen lunggulu hi. But deep down inside every man Ayang ina lung sim tonga pasal khem pag lung sim tonga. is an insecurity. Kimuan lo na khat om hi. And ladies, the insecurity can be phrased in this question. Hi tua lung muan lo na kimuan lo na pen hi bang ina ki gen tian mei te ading ina. Am I good enough? Ke ka ki ching zo hiam. Am I good enough as a father? Pasal ding ina ke ka ching tak tak pi hiam chi pen pasal te lung sim khem po om hi. Am I good enough as a husband? Pasal hi na ke ching tak ka hiam. Am I good enough to be able to do the work well that I've been given? Pasianin ong pia ke hi ringa septe hoi tak main kasem hiam chi pen lung sima om hi. Inside every man, there is that question. Am I performing well? Am I good enough? Ka hi dan a hoi mahiam kasep dan ai ring mahiam chi om hi. You could also say the question is, do I measure up? Do Ah. people see me as something valuable? Mi te ong mu na aman pha ma ina man nei ma ka hi hiam chi dot na jong om hi. And so, ladies, here lies something so unique and so special. Toi chen nu mei te hi tanga atuam vil vel athupi ma khat om hi. Because within your words and within your actions, Nang I kamal le nagam tat na te ya. you have the power to be able to raise your man up. Nang ina na pasal pen toy sang ina na to son thi na ding na lap sang thi na ding om hi. Or tear him down. Tua ai ke lam sang lo ina nuai sia ina su se zo ding na hiam chi nang tunga ki nga hi. Let me give you an example. Gen te na khat ong gen ning. You're sitting in the car and your husband's driving, Nang mo to tunga tuang ina na lom pan mo to holding. and you're not getting to your destination, Na pai na ding utung na lo ding. and you're sure your husband is lost. Na lom pan lam khial chi pen nang tel ma ta. Now, in your mind, it's very simple. Nang lung sim pen siang ma. Stop and ask for directions, right? Kholin la mi dong in chi hi jiao. Here's what's going on inside the mind of a man. Ayang pasal te lung sima bang miam chi le. I've got this. Lem ding hi pai del ding yang. It's just around this corner. I know it. Thaying hi pam diak hi. And if it's not, I'll figure it out.
hi pam de ka hi ke le jong adang lam pi om lai ngai sun la ning chi because I'm responsible for getting us to where we need to be. mai am chi le ke vai po ke na no e teng khem pu ya I pai na di tun ding pen ke vai po ki chi pasal te lung sim hi So ladies, you hold the power to either lift your man up or to tear him down. tua mun le na nu mei te na pasal teu toi sang ding mo thanga sak ding mo ai ke le tha da sak ding chi no khut sungom hi Here's what it looks like to tear your man down. hi tenga asuk sia athada sak pen koi dan hiam chi le We're lost. tua da na mang hang e lam khia lang e 2 minutes later, why don't you pull over?อันนี้มินิทนี่คิดจังนะคิดดีกแล้วเลยนะบางครั้งนะลำเกียร์ขอพดโล 5 minutes later, มินิทงาคิดจังนะ please pull over. You're taking forever. บางเลยที่ตั้งขอใต้นะมีดงอินขอพดอิน We're going to run out of gas. อีแกสไปดิ้งฮี We're going to be out here in the cold. ที่ตั้งขอดำดิ้งฮี We don't know where we are. อีอมนาจงอีไปนะดิ้งเทโลยัง Just pull over. ขอพดอินนะมีดงอิน Does that sound familiar? ตัวนั้นนะตัวเงี้ยยัง Those words, they're true in a sense. If you do not find where you're going, you are going to remain lost and you might get stuck without gas somewhere. อีไปนะดิ้งมันละตุงนายเราบางตันซอดได้ดิ้งละเทโลตายเรื่องอิสระองเบดิ้งเป็นกิเตลฮี But remember, inside the heart of your man is an insecurity. ไอ้ยังงี้นะล้อมปาเตลุงซิมซุงอ่ะอามาแล้วมากิมวนโลนะลุงขัดจงออมลำพอขึ้น And those words are going to speak to that insecurity. ตัวกำมัลเป็นเกน่ะอีปาวดิ้งกิสามี They're going to tell him, you're not good enough. ตัวนั่งอีกำเป้าไหนนะนับภาษาเกียงอ่ะดังเป็นหอยเกเจ You don't know what you're doing. นายหิเป็นเทเกเจ You can't take care of us. องวานโซเกนิเจ So that's tearing your husband down. ตัวนักกำเป้าน่ะตัวลุงซิมเต็งกวนดิ้งฮี Same scenario. เป็นทัดะสักดิ้งฮี Same scenario in the car. Here's how you empower your husband. ตัวด้านใหม่นะเดน่าเย็นถูถึงไม่ดีนะนาล้อมป้านะทั้งอ่ะสักเทนดิ้งนะต้นซ้อนเทนดิ้งนะมองอมเฮียมจีเลย Let him know that his role as a father, his role as a husband, you respect that, you honor that. นาล้อมป้าอีเซฟนาล้อมป้าไว้พวกอามาอีฮิดิ้งกิโลมเป็นเทปีนลาซาตากปีน Honey, you've been driving for the last 2 hours. ล้อมเป้าก็ไงนะว่านั่งในนี้บางลำเขียวเลยต้องฮอดปีขินตายแต่ Thank you so much for taking care of going through all the traffic and going through all these different things that we've had to go through. ตัวอีไปนะเต็งลุงดำมาขินางอินอีลำปิตดนะเต็งจีนะแกนดิ้งลุงดำเก่าดิ้ง We seemingly are going around in circles. เป็นตัวกิเลเลอีไปนะสาแต่งไปกิ๊กตกิบังเวียงอจีดิ้ง If there's anything I can do to help, กงหูเทดิ้งขัดอมเลยองเกนินจีดิ้ง please let me know. องเทสักเห็นกงหูเทดิ้งอมเลย But I trust you. ยังไงนะนางองมัวงิงจีดิ้ง You've got this. นั่งหิเทเหลือนี่เตจีนะอามาแกนดิ้ง Do you see the difference? กิลำดันนานามูยำดันนามาซาเลตัวเป็น Chances are your husband's going to pull over and ask for some help. ตัวฮิเลอสอดเลยนะเราล้อมปลาคอเลยนะมีขัดองดงเจียวดิ้ง Do you know why? หางนะเที่ยวยาม Because you told him that you trust him. มายามจีเลนั่งอามาม่วงจีนะมวนนาเปียนจังอ่ะ You've empowered him. ตัวนี้นะอามาทหารสักที He's the one that's going to make the decision, not you. He's the one that's going to make the decision. นั่งเข็นสัตนาบอลิงนั่งฮิโลวินะน่ะล้อมปลาเป็นเข็นสัตนาบอลิงฮี Okay, so far we're following along. You empower your husband, you do not tear him down. นั่งนี่น่ะล้อมปลาท่างะสักทีนะสุเซลาดิ้งฮีเด Another example of this, I'll give you one more example. It's an example that usually happens when the grass begins to start growing in your backyard or in any of your yards that you take care of. อันนี้นะบางอมยามจีเลนะเราปาเตอินนุงเราปาเตอินไม้เราปาเตองซาวดีนะตันผัดหุนงตุงตะดิ้งThe crazy thing is this, you as the wife in the family may just be observing that the grass is starting to grow. นังอาจีนุเมย์คดีนะนังอินะอาจีนะเราปาเตเป็นขังตาจีเป็นเทฮีเต You may simply say, you know what? We probably need to get the lawnmower checked because it's springtime. ตัวนี้นะฮี
ilo pa te jong sau ta na kho khalu nung tung ding ta dek tak tai che na ilo pa te jong sau ta hi chi pen nang gen ding But in the mind of a man, ayang yan pasali lung sima bang om ding hiam chi le he's thinking, amai ngai sun ding a oh man, I messed up again. ke hial zeling ai chi alung sim sunga to na gen in ama pen mo sak ding I hi should have seen that. to ina ama ong mo sak na mu ding hi Of course the grass is growing. It's springtime. hi mai tun lo pa jong sau mai tanun mai ong chi ding hi Now that may not be that big of a deal. It may just be something passing. thupi lo ke tom ve ngak lai ding pai sak lai ding So I'll give you a classic example in my home. ke ko in kwan vai to ken namu the nong gen ning Because I actually don't cut the grass in my home. ba em chi le ko ken lo kain wa lo pa tan nge lo kai cha So here's what it looks like in my home. Heather may be very busy and she asks me to clean the kitchen. ka zi na ke ama jong boy chiang ina ke anwan buk ha din ang so ni She's a teacher, and so she stays sometimes late at school at a staff meeting or something like that. sang sia hi mani na sang hun man khit chia jong meeting tom teng tong je kai the So I come home and I have some responsibilities. I have the kids, but maybe I'll step into the kitchen and help clean the kitchen. ke jong ka hi ding por khadu mina in ka tun che na ta te jong nei ta te hi ding vai teng le an jong ka hu awan kul So I begin the process of washing the dishes, cleaning the countertops, cleaning the stove. anwan buka kuang sop ding te jong kuang so wina thuk tung teng jong nu le na to bangina ka hi ding ka hi I do everything till it's nice and sparkly clean. anwan buk ben siang sit set ina kamu na chiang oi tan ka ko sit set hi And then I go play with the kids and get them ready for the evening. to chiang ina kana na pang teng to ki mo le na ni ta hun nga kina ka mu hi And she's laughing at me because this seldom happens. ata ta kai cha ka ji na to ka gen che na ong nui sani Hypothetically, this is happening, right? So I clean off the counter, clean off the dishes, and she comes home. ken ka hi ding teng hi ki ni na anwan buk teng siang sa ka ki ngai su ni na to te ama inong tung hi Okay, ladies, you need to pay close attention. na nu me te hoi ta kina na ngai sun leo chin ya Because remember, there's that insecurity. hi tanga pasali lung sim sunga bang ong ki chi tam chi lung mon lo na khat om kin tai ve I had one job to do. sep ding khat It was to clean the counters and wash the dishes. to sep ding khat pen den angai sut pen anwan buk teng siang sak ding to teng hi hin Okay, so you come in, let's pretend it's you and your husband. You come into the kitchen and you take a look at the kitchen. to khit cha nang pen tung ta na lom pa in swana omina in sung na tun changa nang anwan buk tengin And you see a couple of spots that were missed. to anwan buk sunga hi ding por khat na na om lai And maybe your husband didn't stack the dishes just right to dry. na lom pa na kuang sop te zo na de da na hoi ta na na koi sit set lo You have the power to empower your husband or to tear him down. to chiang ina na gen nang hi de da na anom lo chena na lom pa ben tuan chil ding na hi mai ke lam sang ding hiam chi pen nang kiang om hi But you really want to clean those countertop spots that he missed. ama hi lo sian sak lo teng pen nang na hi school Here's what you do. You simply say, honey, thank you so very much for cleaning the kitchen. ngai no wo hoi ta kina hi teng na hi sak pen lung dam ma ma ing Thank you for taking care of me and the family. ta te ke ile ta te hoi ta kina nong don nong kep manina kalung dam hi And when he walks into the bathroom to give your son a bath, na pang te in nunga kisil sa kai zo na now you can take the sponge and clean those spots. na hi khit che na ong pai ki kin la hi tanga anin teng hi ki la in But if you grab that sponge and clean those spots while he's still there in the kitchen with you, to bangina nang tan chin jin na hi ko mina ama jong na gyang om ding ina and if you go straight in those dishes kong sop na lama nang mano ina pai ding na and you say nothing to him, ama chung bang ma gen lo that insecurity in his heart is going to raise up. alung sim sunga dena ama le ama ki muan mo na lung sim khat pen bang ma na gen kya nang na hi jiao le ama lung sim khara ong khang dinga And he's going to say to himself, I can't even do the kitchen right. alung sim sunga ken siang sak zo lo kai te ni dang cha dong hi non ke ning ong chi ding hi You know, we have this saying amongst husband and wives in a relationship. den ai gen dan ma nu pa ki kal ki zop na That wives are always nagging their husbands.
จีเตนะตอนตุงอินะภาษาเตเป็นนุงจุยนวมพะเดียวฮี And that's not true. ตัวเป็นอามานฮิโลฮี Husbands and wives work together. จีและภาษาเป็นนาเสมขอมนี่ขัดกินนุงจุยดิ้งฮิโลฮี But that's why it's so important to understand the way that your man thinks. ตัวเจนะภาษานะล้อมไปยิงลุงชิมพวกง่ายสุดนะตรงนั้นที่ปีดิ้งกิสามี Because ladies, to you, it's not nagging. นุ่มเตเตนะตัวบางเงินะนุงจุยมีกอกดิ้งเตฮิโลฮี You're simply speaking what needs to be done. ฮีดิ้งกิโลมเตเป็นเสียงตะกินะหอยตะกินะลุงเนมตะเกนดิ้งฮี In your heart, you love your husband. นะลุงชิมสุงอามาอีดนันอมสักดิ้งฮีเต And you may even use the words, I love you. นักกำมัลมาตัวสองตัวอีดนะลุงชิมสุงเบียกุยเลยนะเกนขีดิ้งฮีเต And you may put your arm around him. ตัวคิดเจนะคอยนะอามาส่งคอยดิ้งฮีเต And you may hug him. ปมดิ้งฮีเต But you know what? That's not his actual love language. ตัวเป็นเบกกีดนักกำมัลที่เขียนเราหลายฮี If you want to tell your husband that you love him, นะล้อมปาอีดิ้งจีนักเกนนบตักปีเล่ write these words down. ฮีนั่นน่ะแต่อีสุกุน I am proud of you. นังหางนะอ่างตังมากิสัตยิง Let me put it this way. You are a great father. นังเป็นเป้าหอยปัทุปีฮีเตจีน You are an incredible husband. ล้อมเป้าหอยเกนจอลุล้อมป้าทุปีล้อมป้าหอยฮีเตจีน Of course, don't lie. ยังนะจ่อเข้มเราดิ้งฮีเต So you may need to think a little bit harder. ยังนะลุงซิมซุงง่ายสุดทักษะคดิ้งฮีเต Thank you for taking the kids out to the playground today. เกนเทนะตัวนี้นะอิตาเตนักกิมอลปีเป็นลุงดำมะมาอย่างจีนะเกนดิ้งฮีเต That meant so much to me ตัวนักเกนเป็นภาษาเตียนัทุปีมาตาฮี to have a little bit of peace and quiet. ลุงซิมซุงได้นะลุงนบนะนังดิ้งฮี Thank you for getting the groceries this week. ตัวนี้นะจีนงไปตัวนี้จีตัวการสมาจีนงไปลุงดำมะมาอย่างจีนะฮีเตโตปะต่อยดิ้งฮีเต If he did something around the house, just acknowledge it. Thanks so much for cleaning up the room, or thanks for cleaning up the garage. อามาฮีขัดนัทขัดเลี่ยมอ้ำในตัวเป็นลุงดำโกหำตังดิ้งฮีเต You may think nothing of it. I mean, he always does it. อามาฮีเข้มปนัททักไออ้ำโลหังนะอามาฮีเข้มเป But he will think something of it when you tell him thank you. ตัวบางนะลุงดำนักเกาหนักแล้วมาลุงซิมซุงขัดอ้ำดิ้งขัดน้ำฮี Because that speaks to his insecurity. ตัวอีน่ะลุงซิมซุงเกย์เดน่ะกิดเป็นป้าจึงตักกะเฮียมเกย์อาหุยมากะเฮียมกะฮิเตะเฮียมจีเป็นอดองนะฮี It says, no, I am good enough. ตัวอีน่ะโอ้นังจิงตาขี้ใจจีอเกนนะฮี If you really want to make your husband shine, น่ะล้อมป้าเป็นซุมไม้ซุมดิ้งน่ะอุดตักปีเล่ okay? This one is the price of this whole seminar. In fact, it was free, but here you go. Here's something for you. อีแต่งะน่ะคนหัวเหียเจียงนะมอน่ะตัววิลนะว่าดิ้งนะ When you're talking good about your husband น่ะล้อมป้าอีหอยน่ะทุนเกนเจียงอิน or your boyfriend, ไอเกนน่ะล้อมง่ายป้า say something positive while he's listening, but to someone else. Say it to his parents. Say it to your friends. Say it to a church member while he's still listening. นล้อมป้าลุงดำดิ้งน่ะอุดตักปีเล่อามาจากินะอันหัวป้าเตะเกียงไอฮิจุนพอพิมิปีเตะเกียงไอฮิจุนนะอาจากเดน่ะเกนิน Brag about your husband in front of him. ตัวบางนะนล้อมป้าเป็นมีเตะอามาจากินะมีเตะตุงอาส่งเกนิน He'll be the happiest man on earth. ตัวฮิเลเลยตุงอามาเป็นลุงดำเป็นป้าสวกดิ้งฮี Heather did that the other day with my parents. กะจีอินะส่งนุงลามินะกับป้าเตะเกียงองเกนฮี And my eyes locked with my dad's eyes. ตัวเช่นกับป้ามิดตังเลยเกยมิดตังองกิตัวเลียนเลยนะ And he smiled at me. กับป้าน่ะเกยองนุยสนี And I was like, yeah. ลุงซิมซุงอมเตลองเฮียห่างหีมาเด้ And it wasn't pride. กิพัดสักนาเบลฮิโลฮีกิลุงซิมซันหัวมีเจียวมั้ง It was God speaking to me, Walter, you are good enough. ตัวเป็นปัศยานี่นะกระสุงองเกนี่นะโอ้วอลเท่านังเป็นหอยเจจิเป็นองพอกสักที So ladies, you have the power to empower your husband or to tear him down. ตัวเจนะนุ่มเตนน่ะล้อมป้าเตวสุเสดิ้งมั้ง
lam to ding to no khut sungam hi Speak those words of love. I am proud of you. You are good enough. lom pa te kyang nang bang lom pa kong ni ang tanging lung daming nang pen pasal hoi lom pa hoi te chi pen ge nam tangin All right, men, get out your paper and pencils. tun pasal te na lai dal le bol pen to na ge lun It's your turn. no hun ding chi ni Inside the heart of every woman is also an insecurity, something that they ask themselves every day. ni na gen ma bangina nu me te lung sim sunga jong amau le amau ki muan la na lung hi mo na khat nei u hi It can be summarized with one question. ตัวเต็งแค่เป็นดดนาครับตัวองต้มไก่เลี้ยง Am I lovable? เก๋ก็อีถวยเฮียมอีถวยตักปีก็เฮียมจีเป็นนุ่มไอแต่ลุงสิมสงอามี Am I loved? เก๋องกีอีเทียม The interesting thing is, when you're in a relationship, ladies, the question that you have is, does he love me? นุ่มไอแต่ลุงสิมสงอาบอกอมเฮียมจีเลยกิงไงนาลมกิงไงอากิปันเตฮิสงนะกิงไงนาเก๋องอีตักปีเฮียมจีเป็นลุงสิมาเอามาฮีนุ่มไอแต่ลุงสิมา And men, you would think that by saying, I do, and saying the vows at your wedding, that you've shown your wife that you do love her. กิเตนเจียงบังนะภาษาเตนะอีจีเตกียงกิเจียมินะกงอีดมาฮีกงไงมาฮีจีนะกิเกนเฮียง And that should have been good enough. ตัวเป็นอากิจิงฮิเคนนายเลยว่ะ In fact, there's a joke that I've heard of an old couple that was sitting out on their porch one day. จำหนุ่ยขัดมินะนี่ขัดกลุ่มตั้มเหมาะโลกเตะขัดอายินไม้วัวตุดนาสาวเตียงตุย And as they're swinging back and forth on their little bench, ตัวตุดนาเป็นอากิลกทีนะอนุงาไม้อากิขีนกิลกหลอกขัดที the wife turns to her husband and says, "How come you never tell me that you love me?" อาจีน่ะบางจียมจีเลอับบังจีบังอานังองยีดิ้งขัดเวเบกองจีโลมองนาเลจีนดงฮี And the husband turned and smiled at his wife and said, "I married you, didn't I?" อารมณ์ไปนะบางเกียนยามจีเลนั่งเต้นปีขินีโลก็ยามจี And that's how we are sometimes as men. ขัดเวภาษาเต้นตัวเป็นอีลุงซิมซงตัวตกิลุงกิมสักเจ้าขายยัง We go out to work, we do all the things that we can to bring home enough money to put food on the table. ไอ้เต้น่ะอีน่าเสพานเจมินะอันเนกตุยดอนดิ้งอีกอยขิดเจียงน่ะอีจีเต้นเป็นองค์อิดมาขินตะดิ้งไงสุนเจียวขายยัง On Valentine's, we get chocolates and flowers. วาเลนไทน์เจียงน่ะช็อกโกแลตของปากของกิเปียกโต On Mother's Day, we make sure that the lady of the house has some cards from the children and something nice. ดังนูเตนีแล้วเจียงน่ะตัวอาหอยโนโตไอ้เต้นอีฮี But gentlemen, did you realize that the question that our ladies have before marriage actually continues on after we're married? นูเมเต้ลุงซิมซุงดดนาอมกิเตนมาอินาอมมาฮีจนกิเตนคิดเจียงอมขัดอมฮี The question just evolves a little bit. ตัวดดนาเป็นอินาอันนี้อินาองกิห่วงอินาองตนคอมฮี It's no longer, does he love me? ไม่อินาองยินนอนโลหิม But does he still love me? องยินนอนโลหิมจีสังอินาองอิดลายหิมจีดดนาเนฮี Would he still choose me over again? ตูดงมาไม่นะเกองอิดลายเกมาองเตลลายไม่หิมจีเป็นกิเตนคิดเจนะตรงตัวนุเมเตลุงซิมซุงอมฮี Let's be honest for a second, men. ฮิตังอันนี้นะ The world teaches us that we can get something new every year. The new Apple computer comes out, the new iPhone comes out. Every year something new comes out. เลยตรงนี้นะไอ้เตองหิลนาเป็นนี่กลุ่มซิมินะอัทัก Apple เตะฮีสเลย Apple คอมพิวเตอร์ทักฮีสนะ iPad ทักฮีสงี้นะอัทักต่อลุงกิมนาดิ้งเลยตรงนี้นะไอ้เตองปันตะตะฮี But the wisest man who ever lived, who wrote in this wonderful Bible of ours, เลยตรงมีพิลป้าเป็นป้าอินเฮียหลายช่วงดูสงว่า again นะ says, "Rejoice in the wife of your youth." นะขังโนลายนะจีตรงลุงกิมินจีฮี You must tell her that you love her. อามาตรงลุงกิมิงอีติงจีเป็นเกนดิ้งฮีเต So get out your pencils. นะบอกเป็นเท่านั้นละเขียวละ Here are some ways to show your wife that she is the one that you would choose over and over again. นะจีเป็นนังไม่นะเตลตักปีเลยตูรงอีดลายตักปีนะฮีนะฮิบังนะเกนดิ้งฮีเต Go buy yourself some post-it notes. ลายต่อมาเต You know what those are, right? Those little notes you can peel and stick on the
Sticky notes. There you go. Go get some sticky notes. ยามัวนานี่จะได้นั่นแต่กิมันเทดิ้งหลายแต่นักเกลุน If you have an iPhone, if you have a phone that does texting, ฟงนั่นนี่เราส่งฟงไม่ใช่นักขี้ขากเทเราส่ง if you have a phone, I think any phone texts, right? ฟง If you have a phone, ฟงนั่นนี่เลี่ยมหมดเลยนะฟงปันว่าไม่ใช่ขากดิ้ง make sure that every day นิสิมินะหิหำตังดิ้ง send your wife or your girlfriend a note. น่าล้อมนัวเฮซอยน่าล้อมไม่นัวเฮซอยน่ะ You know, you can send those little emojis. อามาเอาตรงอ่ะบายาลิมอีดนาลิมไม่ได้ขัดไปแบบน่านิสิมินะขากเด่นดิ้ง If you don't know what those are, I'll show you afterward. ตัวบางยามจีนเทเกี่ยวเลยเด่นจังหลักหนึ่ง I can show you my favorite ones. The little smiley face with hearts in its eyes. เกี่ยได้เป็นนะบางยามจีเลยมิดตังอ่ะมาเด้ลุงตังดีมาคิสวยมาเด้ A little one with its arms out like this. ตัวลิมขุดไอจีหลักจีได้ตรงนี้นะขาคำตังนี่แต่นี่ขัดไว้ This is fun watching you. Yeah, like this. ตัวเดินไกลจมได้นะมันนับสัง Send your wife a note or write your wife a note. นะจีตัวนี้สิมินะขัดตัวเป็นขัดไว้ไล่ขาคำตังดิ่งฮีเต Something simple like I've been thinking about you today. เสียงมาสาวเราต้องกูเราตู้นี่นะเอาไงสุนนิงจีเจียวเบกดิ่ง I just wanted you to know. ตัวเป็นกงไงสุดๆละมองเทสักหน่อมิงตัวเบกเกียร์เจียวดิ่ง For fun because Heather teaches. ขัดไว้เจนะกอลบนาดิ่งตรงนี้ขัดให้ดิ่งฮี I send her notes in the middle of class. กะจีต้องหลายฮิไลเจียงสังคลาสปีเรียนอากิไลหุ่นหลายตักดีนะเกณฑ์กะขากเซรี And I just imagine her ตัวก็ไม่น่าไงสุนินะ picking up her phone because she's teaching, right? She picks up her phone. ไม่นะหลายก็ไม่น่าฟงหลายนะ And there's my little note to her. ตัวก็ไลขากเป็นซิมินะ I love you so much. องยินมาเอง And I can just see her blush in front of her class. มาอีไม้สวดเป็นมีเตไม้อะมาเด้เอาไม้สวดเป็นมูยิง Now I have these little bitmojis. I don't know if any of you heard of a bitmoji. นัทที่เขาเยี่ยมตัวไม่ใช่ของกี่ขากจังลิมตัวเอาหอยแต่มาเด้ You can create a little character of yourself. ตัวไอ้เกลือแล้วนั่งไม่ส่งบอลตัวเทล Oh, it's so much fun. ตัวไอ้น่ะบางทีนวดมา I don't even have to say something. I just send a picture of me holding a heart. ไอ้เกลือเนี่ยลุงตั้งขัดเลนก็มีนะเกลือต้องกี่ใส่ดีนะตัวขากแล้วเรียกไอ้ส่ง And I can just imagine her in her staff meeting. ตัวหุ่นเจียงนี่นะอามาอีเชียเต็งกิมุขบนะ Rolling her eyes. อามาอีมิดสวดไม่ได้อามาอีลุงชิมปวกเดียงแต่ตัวบางอย่างกิมุเทีย But you can do these things in small ways. You see, the key word that you want to remember here, gentlemen, is the word pursue. ตัวไอ้เจียงนี่นะภาษาเตอารีนะอาบุลปีเป็นปังยามจีเลยไอ้ป้าบางอย่าง pursue สิเป็นสวยส่งดิ่งไม่ได้ผู้จับเงียดนาดิ่งกิสามี Yeah, pursue, to chase after, to run after someone. นาจีน่ะนังองสวยที่นาดิ่งไม่ได้ตัวกำมัลตัวนั่นเองดิ่งกิสามี Remember, that insecurity that your wife has is, am I lovable, or would he choose me over again? บางยามจีเลยนาจีลุงชิมสุงเอาเป็นกับล้อมป้านองยิดตักพีมาเหียมตู้องยิดลายมาเหียมจีดดนาอันนี้เด่นหิมองไอ้เจ้าตัวเป็นนั่งลายขากนั่นเองเด็ดแก่ดิ่งกิสามี Remember what it was like to win your wife over. ตัวบางตัวเต็งด้านหิเลยจินนั่งนาจีเป็นลุงชิมโจดิ่งฮีเต Remember the things that you ลุง want, หิโมนาเต็งโจดิ่งฮีเต the things you wanted to do, to go out on a date, or to go out and spend time together, go out to a park and just be together. ตัวเบกทำเราเนะหุ่นละดิ่งพักกับไปดิ่งฮีสุกันนะอินกวนวนนาจีตัวฮีสุนะหุ่นสั่งของเงียดดิ่งฮิวเต Yes, life got in the way and life keeps you busy. ฮีมาฮีนั่นอินุนตังนาสงกิบไว้มาเสพดิ่งตั้มปีตะกอมมาฮี But there are a million and one ways to connect with your spouse. ตัวจะไอ้หางอินะล้ำขัดเตล้ำตู้ล้ำเทนตั้มปีตักละกะล้ำขัดเตตัวนาจีตัวหุ่นนาจัดขบนาดิ่งอมลุดิ่งฮี To let them know that you still love them and you choose them over again. นาจีอีดลายนะฮีนะอีดมานะฮีนะอามาเตลเงียดนะฮีนะเป็นล้ำขัดเตตัวละกำตังอิน Okay, ladies, you're going to have to put up with your man for a second. นุ่มเตะขัดเวนะภาษาเทวดีนะ You're not allowed to swipe his hand away. นั่งอินะอามาอีขุดเป็นลักเขียนสักดิ่งฮิโลวีเต But gentlemen, here's a simple way to be able to let your spouse know that you still choose them again. นับภาษาลินเดนาดานะหลายองค์ฮักเลยทรงนั่งออลโมสักเราซิมโมสักฮิโลดิ่งฮีเต And here's what it looks like.
Your turn. ตัวด้านน่ะมาเด้น่าจุ่มเปลี่ยนเลยจงอักกิเจียกินเองนะคอยเหลียวลิงฮีเต I don't see any of you doing that. แกมุนายเก่งจริงมาเด้กิเจียนะมาเด้ฮิได้นะอารมณ์ปาเด้คอยลิงฮีเต Come on, gentlemen. It's called putting your arm around your spouse. ตัวน่ะ You have permission to do this. Go ahead and just, there you go. There you go. Yes, very good. Very good. You may be in the most unromantic place possible. ตัวอีน่ะกิเกนเทเราลุงซิมซุงะลุงกิมน่ะขัดเปเลียฮีมีกิมเป็น You may be in the parking lot of Walmart. วอลมากับปักกิ่งนามุนของอาจง But if you reach over and you hold your wife's hand, น่าล้ำไปจังงันน่ะจิวอาคุรุน่าเล่นแล้วจิน that speaks volumes ตัว to อี your น่ะ wife. นั่งเปล่าเกนกูโลยน่ะตัวอีน่ะเกนขัดอันนี้ฮี It says, I choose you. ตัวอีน่ะเป็นโอ้นังกงเตลมาฮีจิกำมาละฮี Even here at Walmart. วอลมักนังอนเลี้ยละฮีหางอีน่ะ Because I love you, and you hold her hand or you put your arm around her, you put your hand on her knee, you let her know that the two of you are connected, you choose her over again. น่าล้ำไปโกมฮีจงอีน่ะอาขุดกิเลนฮีจงนั่นน่ะตุรุเจียงอีน่ะอาเขตุงวะน่ะขุดงาฮีจงอีน่ะตัวอีน่ะอามาตุงกำมัลตัมปีตักอเกนหินตาฮี Gentlemen, we have to recognize that we can show love to our spouses or we can tear them down. ตัวเจ้าน่ะภาษาเตออีซีเตตุงะหินน่ะหลักเทียงตัวเกเรจงอีซีเตเป็นลุงเกสักน่ะสุเสเทียงตัวเป็นไอ้ขุดสงะอมฮี In my first year of my doctoral classes, ด็อกทราก็กุมมาสักหลายน่ะ and interestingly, in my final year of my doctoral intensive, ลุงรู้ถวยมากก็ตอบนาดิ่งกุมแล้วเจ้าน่ะ the same message was shared. กิเกนทูมากิบังฮี The reality is we may feel like we're falling out of love with our spouse. ขัดเวเจียงน่ะอีซีเตอีภาษาเตเคียงปนะอีน่ะเบต้าบังน่ะกิงไอสุนขัดเฮี Maybe it was the long hours at work. น่ะเสพผู้น้องโซดเจียงน่ะ Maybe it's the children have kind of created a little gap between the two of us. อีตาเตน่ะไอ้เตเกลส่งองเข็นสวะเปลี่ยนหุ่นองอมเจียงน่ะ But I promise you this, scientific research supports this. เฮ็ดงะขัดองเกนนึงใส่เตปันเตน่ะอามาวิกันน่ะตุงตัวน่ะ Even if you don't feel it, นังมะเมนจงนักคานซาลุเซนหางน่ะ if you begin to put these simple things into practice, ฮิเตน่ะทุเนวโนเตเป็นนังอีลุงสึงปนะฮิแล้วน่ะสินเลจิน you will begin to start seeing the results of love. อีนาเป็นมุขดิ่งฮีเต Because when you use the words I love you, or when you use the words I'm proud of you, or when you use the words to build up your spouse, นังอินะองอินมาอิงองงายิงจีนะกัมมัลฮันทดเทนะกัมมัลเตนับนิสิมินนะฮินะเลยตัวน่ะนูประสงค์องเขาสักดิ่ง when you hold your spouse's hand or you put your arm around them, น่ะเจียจะนับภาษาลีขุดเลนี่นะกิโกยนะตัวบางอินะล้ำน่ะไปคอมแล้วจินตัวน่ะกัมมัลตัมปีตักเกนฮี the feelings will begin to follow. ตัวอีน่ะนั่นนี่นายโลตัว feeling คัดอ้อองกีดไม่จิตัวน่ะองนุงสุยดิ่งฮี God told us to walk by faith, didn't He? ปัจจัยนี่นะไอ้เตตัวอุบนาโตอามาสงกัลส่วนดิ่งองฮิลฮี So you may be thinking my relationship is on the rocks. It's kind of slipping. It's falling apart. ขัดเวนันุนต่างนะสงว่านังอีนุนต่างนะสวงตุงบังอินะอากิตัมดิ่งบังอินะอมขดิ่งฮีเต But remember the principles that we've been teaching you last night and this morning. ตัวเจังอินะนะบังดินมุนะนะอมทรงอินะจานนี่ไอเกนทูเตจุนตูจิงไอเกนทูเตนั่นนะพอกีกุน Make God's face the first face you seek. นิสิมินะปัสยันไม้ตั้งเป็นน่าจนมาสักไม้ตั้งฮิสักิน Remember that you can show your spouse love. You can show your spouse respect. ตัวเจนนะล้อมปะนะล้อมนูอีนาหลักคำตั้งอิน And the feelings will begin to follow. ตัวบางอินะอีนาหลักเลจินตัวนะลุงชิมต้องปะนัวอีนาตักทักกินังผูลิงฮี So on the screen you have both male and female, their insecurities and their needs. ฮีตังะภาษาเตเลนุเมอิเตอามาลุงชิมสกิมวนโลนาอันนี้ฮีตังะอามาอิกิตังสับอมฮี For the male, the question is, am I good enough? ยาภาษาเตียบางจีเกย์อ่ะหอยกิจิงภาษากินาก็เฮียมจีดดนาอันนี้อยู่ฮี What the man of the house needs is to be believed in, to be admired, to be appreciated, to show that he is trustworthy. ภาษาเตลุงซิมสุงาบางอมเฮียมสิเล
pak tat ding lung gulu lung dam ko ding le ama akimuang nyet ding pen pasal ten tua de hi There's one key word that we can sum all of that up in. hi teng khe pen kamal khat to e ten khum thi yang The word is respect. tua kamal na bangyam chi le za tang ding For the female in the relationship, their insecurity can be summed up in the question, am I lovable? nu me te leo in ama I lung sim sunga om pen ke ka I thoi tak pi hiam ong ki it ma hiam chi pen dot na ne hi She has needs as well, needs to be heard, appreciated, to feel secure, to be comforted. tua ma bangena nu me ten jong pasal te ma bangena ong ki pak tat ding I hi khat ong ki lung dam sak ding athu gen teu ingai sak ding le ama wa khorum su ding pen akitang samuhi We can summarize that in one word as well. tua teng khem pen nu me te kitang sa pen bang to khum ding hiam chi le She needs to be loved. it ding ai it na So in closing this morning, I to want ni to na share with itok na you, ding ina I want to share with you that none of this is new. athak bang ma om ke khat to khum ni In fact, it's what we started off with. dena I lai sang tho mun sim na to jong ki pan hang ya na Turn with me to Ephesians chapter 5. ephet alien nga lem khom ni Ephesians chapter 5. And Paul is writing and he's talking to the Ephesians, telling them to be imitators of God. hi tanga polina jesu pen na et u namit suan ui sakun china gen hi And he's talking to the church in Ephesians 5 in verses 18 and 19. hi pol pi thu to pai su tung to na to pol pi thu pen neo som la giat som la ko te again su khi And in verse 20, he's telling them to give thanks. som ni na pasien tung lung dam ko ding thung gen hi And in verse 21, he says something very interesting. He says, and be subject to one another in the fear of Christ. hi tanga pasien za ta pasien ki tang na to no te khat le khat bang chi na kiniam khiat to un china again hi That word subject means to put someone else in front of you, to put someone else in first place, to remove yourself out of first place and to put someone else in that place. na hi na zi na pasal pen masakina ko in chi ai hi And when you do that, Paul says, then you can move into this next phase. tua bangina na hi khit chena aban na som thei pan ding hi chi hi And in Ephesians 5:22, he Ebe- says to the wives, epe alien nga ne som ni le ni na zi te tungai bang na gen hi he says to the ladies in the room, he says, wives, submit to your own husbands as to the Lord. ya bang chi yam che zi te o to pa tunga ki a bangin na pasal tunga ki a pun chi hi That word submit in the Greek can actually be changed into the word respect. hi ki a na pasal te to ki a chi pen Greek kamalina bang kamal om hiam chi le za tak chi hi hi And that's what we've been saying. to pen again gen to hi hi Wives, show your love language through the words, I'm proud of you. toy mana zi te na pasal te kyang wa za tang na thu ai ke le na ang tan na thu lak ding hiu te You're doing a great job. na se pen hoi ma mai siam ma che chi ding hiu te Even if it's getting us lost, you're doing a great job. na lam khia le na namang phia ru so gina phat ve ding hiu te You're doing a great job getting us lost. Yes. But it continues, and in verse 25, ane asom ni la nga en suk leng Paul says something very beautiful. po le na hoi ma thui tanga khat por khat ge ni He says, husband, love your wife. pasal te o na zi te o idun Love your wife, just as Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Chris in a por pi ida ama ring in ama ma ki pum piak khiat bang tek tekin pasal te o na zi te o itun Take care of your wife. na zi doni na kem ding hi te Protect her. dal ding hi te hung ding hi te Provide the security, ama I lung hian na lung hi mo na pen dim ding hi te the comfort, khamuan sak ding hi te the love. it na to Love your wife as Christ loved the church. jesuin apor pi it ma ben na zi te it ding hi te And here are those two words, hi te nga kamal ni om hi love it na le and respect. za tang na If you hold on to those two things, to te gel na let kop na ko le the feelings of love will follow.
อีเทนาลุงตังอินะลุงซิมินะองนุงจุยดิงฮี What if God designed marriage to make us holy more than to make us happy? ปะเสียนี่นะกีเตนนาเป็นลุงดำนาดิงสานวมนาดิงสานะเสียนทุกนาดีนะองบอลโซเลบังจิดิงเฮียม What if the relationship that God has blessed you with ปะเสียนี่นะบังต่ออีกิลอมตานะอีกิกาลองทุพังเปียเฮียม was actually placed in your life to help you to grow? อีนุนต่างนาสมอีขันโตทินาดิงอเมนะขายจิยงโวฮี That through the hard times and through the bad times, อีฮักษาทุนอีตัวเสียทุนเตะไอซงอิน you and your spouse would grow closer to God and closer to each other. เอเตนะปะเสียนนายเซมเซมดิงฮังอ่ะเอซงกีดเซมเซมดิงเฮียง So husbands, ภาษาเตอ love your wives. นาจีเตออีตุน Wives, จีเตอ respect your husbands. นาภาษาเตอจะตาคุณ Let's pray. ทุงเงินนี่ God in heaven, thank you so very much for the goodness that you give us each and every day. But Lord, this morning, I simply pray that you would teach the men in this congregation to love their spouses, to love their sisters in Christ, to be able to show appreciation and comfort and security. Father, that you would be with the women in this church, that you would help them to show respect to the men, uplifting them, encouraging them, empowering them. Father, I pray for the families, the relationships in this church. Grow each and every one of them, that they may shine you here in Gaiman, that they may be an example, a light to the rest of this community. Thank you for teaching us, for never leaving our side, for showing us how we can grow closer to you. In Jesus' name, amen. Amen. So ในนี้เชียงอินะมาเด้ออมกิกลายฮีจิทองพอกสักกิกนี่ไง